kadami ni di batana sumurung sensalu naroha imena mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di batari ita imena tersura di Matius 22 ayat 1 ayat 10 batang yok kamu mahatani di batang. Dungi dulahi Yesus marupama tunasida songonon. Terpatudus doha raja banogi cang itu sadar raja nama mestahun anak nama ngoni. Jadi disuruh maakkan aposona majo akan ginokon na hiat tu pestana ini. Tapi dang olo nasidaro. Dungi dulahi ma disuruh ma aposona na asing din nama. Pagu hamu matu akan nang ginokon. Nunga hubara di pangano pesta. Nunga huboto akahorbo doho lobu. Nunga radi saluh na ipe romahamu tu pesta. Alain nalahu bidu nasida. Dina tu isrohana sida nasada tu homa nasada tu pertiga-tigana ala ditakuna diba akan aposona di pasipal-sipal jala di pusat jadi terima semara jadi suruh masuk dadu na manghaling seon akapamungi jala manurubuh tanah sida dungi ninna mamadok akan aposona nungararihian nahasia tu peste ala dan tahu akan apini upi lah mau ka dalam berhubung arau kamu ma tu harwanon nasa nada potang jadi sahok malawakan aposona itu kedalan ditugium masaluh na jupang nasida akan azah do nadinggan gabigup tamu mapat pestani alai labu raja imamiring akatamena dapat mata nama disisa dah anak naso marpakai pesta jadi rok matu ibana Nabi hado parmasuk mutuson amang. Edang merpakai pestahu gabi makko ma ibana. Dungi do raja matu akan aposona talihamu mabakna do tanganna. Laos pebalihamu ma ibana tunahulum marepotiput. Disi mamasa anggu-anggu do pangatoripon. Elan duna jino alai odito na terpilih. Idon sahana. Hureni Tuhan tanah hina hulungan di bagasan Yesus Kristus. Sangat topik ni terutama lando na jino alai otikdo na terpilih. Banyak yang terpanggil tapi sedikit yang terpilih. Dia mau kadang asaha persyaun ada orang so tabai-bahi terpukon adong ma sada barita nomor dong apoda ima lomba mobil balap buatan sendiri di lomba mobil balap buatan sendirion adong mah 20 peserta jalan masuk tu final adong mah obat Dungi adong masahalak dina opati namar goar ima goar nadat danahon keken dung songoni lau pertandingan halakon na opat nama lau ma si keken perjodoh agak menyendiri di bereng natorop ima iya dak danahon ima si kekenon martangiang Dungi nusai martangiang Roma panitia mendapat si kekenon di dokma. Keken berdua untuk dapat juara yakin. Nina panitia ma tudak dan amar bos kekenon. Dungi delusi si keken ima. Dam martangiang ang menghidup tu di bata. Supaya aku nanti tidak menangis jika aku kalah. Idutangi aku Nina. Dungi tersonggok ma panitia mabigi tangiang do alus ni si kekeni. Jala dia alus ni tarhatotong ibana alai las rohani. Panitia mabigi hatani si kekeni. Aladakya di bagaimana sien gurang ni halak nang madohoti akka lumba-lumba aladakya di bagaimana alus namado. Saya memohon kepada Tuhan supaya aku tak menangis jika aku kalah.
Anggo naselanon jolma namartangian Holland asa dilihat do juara ala yang musikiken dan juara di bangido iban. Aron yang dohonon ni barita namar donga puri. Lapatan na otik dohalak na songoni martangian. Otik dohalak na terpilit mabet tangian na do pangiduan na tudi bata. Na songon pangiduan ni si kekeni memohon kepada Tuhan supaya tidak menangis jika ia kalah. Biasanya jolma martangian asamonang do. Dia mau kadang saha persiawan tapi ring ma di baga satu pukon. Dipakai Tuhan Yesus don ima gobaran tudusan taring Tuhan Raja Banogi cangi. Meragam do memang tudusan do akau pama di hata Tuhan Yesus lapatorakon taring Tuhan Raja Banogi cangi. Alai mono di baga satu tahun di jami tahun taring tu sahalak raja nama bain pesta anak nama nguli. Rada ngapala barita namol dapat tidak songo barita nama sa taring tu pesta panguli. Alai mulu ditaringo di son imam pabuahun halas ni roha ido dikasuhutun do dinamang buku pesta lumu bima imana pinis tahun sendiri. Mula nabata baddo ada dunia balga ada bageling ada nabalga 2 tahun anak manguli nangpe sederhana nangpe pukus dia sedusau kalak bata do mabain pesta ujuk mulu manguli kaya anak kunna. Ala di bagasan pestai di bagasan tupukon adong asingna sian akana masa di ujuk akana somal. Bima na tidak di bagasan tupukon. Dia may ima akana nyotang na akanang nilir udangan na kanang kinukon badang ro ni humarapani tapayakum ma mau hita do akali aleta do akadong atas sajawa do akadong atas sauta do udah keudangan tapayakum majo mau ludang ro ape nunga tapasa udangan aranggo kana kena ta ida kani alasan adong nama dok lau tu huma adong na lau tu kantor adong na lau tu pertiga-tiga meragam ape nunga tu masa takas di parade na puna ujuki si pangano tuaka na ginokon ne lapatan na ba nunga di parade ba ido na berengota di bagasan tupukon di parade do nasa narik ko tu pesta hobar tu torok ni halak na ginokon somal media halak bata rupani mulu nung sae mertonggo raja do mardi raja pitur di parade do hobar tu torok ni na ginokon ni asa dong dapo pestai asa pitur adong go ima diaka penyambut tamu manang penyambut undangan nawa cerduha suhu toni kamamake persiapan diaka ulaon nam pinenang alai dia makadongan saha persiapan odo na tersumput di tarupani dia makadongan dangadong naro tu pestai ujungna termur raja jada disu akka halana asing ima lahu ro mangaton dohot itu pestai disuruh raja hasutoni masuruan nama jo akka naong kinokunihian asal tu pestai apa danga dong modo nasi daro tanga balata botor pani abaktorna diulahi muse disuruh na posonan asing ninna ma pabuhamu to akka naong kinokuni nunga hupara di panganap pestai nunga hupotong akka horbo do lubu nunga radi salu ibe romahamu tu pesteng alai na laubi do nasida dinatu isroha nasina nasada tu homa nasada naritu pertiga-tigaan alai ditakuk do nadiba akan apusone di pasipal-sipal jala di pusat tudusan pejun itu Tuhan itu hajol mangun
Lumu itu bangsu jahudi asarona sida tu ajan dewata. Si Johannes pedir berjuru disuruh Tuhan ni marsuara di halangona juju bahau marohamu. Ainu nggak sanggup raja benagicang jana badi diok kamu mah rohamu na babuana mubaham. Alai gudang dok kacolme namar sida dian. Adung nama dok Abraham dok punami dang hiahami mengaduk dosa. Dan pola bebon nami rohanami. Ditulat nasida do harajaon ni dewata na pinagon si Johannes. Dungi rom si Tuhan Yesus dipilih akasisian dia cari asa adong mangulu perjaminan na musiawatan patanuli marharajaon bano kicangi ditopot nasida luat akasosok do akka dalam belung asa buk bagas ni Tuhan ni lam tipu do hajahatan ni jolomeng di basian akka nasida na manakut Tuhan Yesus cara dipusat na di bali akasisian ni dihukum na di dibunuh cara songon ni akka pengepan orang na pola mati martir songon ni ma di patoran Tuhan tapangulaon ni jolomeng di hararona tu portibion sakap ni tu hatta asa balua hon syakara jang sibulis tu lapau cat tu harajan debata na masa di ide tu hatta dorang ditang depe ibana dum manai tu bana gicang ko masa to kapangulaon ya ka apostol tu saya dong do nagami na porsia di Tuhan Yesus Kristus teki te ide masong ni rupani gudang nya kahala adong do piga-piga hala naono di diod dirina bertobat. Alai sedih bertimbak kun halak na torobi. Songo na idok ni Tuhan Yesus di pamane songo batu ni siaran na meti dum tubu lambalga. Pola do marasar akka pidong didakkana. Na me di ulane sai di parhodi imaharajom. Lam gadda do bilangan ni napabuah kun hatami ban sangat di kuaran. Yesus tulus basakam sesuatu jolma asa oro peluang imana tidak dibuka di tahan nomor 105 ayat 2 na jud na tay dimulane iparahode anya makalong saha porsiyan ado apalan yang takas dohono ni turpukot tuhita na perjudu ima asa taida di bagasan muluta di rencana di batahir do patu pahun halua tu jolma naung merdose yang goma batal hun uhumi naung dilupau di batahian ikko mati do jolma molo di lausi hatan di bata dang buibi hok do hatan di bata naung di negari undang-undang haraja tanah on hok do lembe hama undang-undang tuhajan di bata deluwi hok do bi alai asa bui malua jolma ciluhum dalam na asing sini ima dibahin ima dewata nagabi ro songon colma ibana sadiri magabi korban ibana sadiri ma dipilihun tu portibion di juru satu colma asaro tu ibana di dokma roma hamuna do jatuhun jalan asora asa upasona kam asa mono olo hita madapoto juju itu hani diju diotang do hita halai jujut do be hita mani pos marhata sesona do hita bainonna mono na ro hita lehono do nang pinara dene di hita songon di pesta unjuki alani olo mahita sa di hari pita bigiatan ni Roma hita na peduahon nendohon tepugodo akkana olo ro tu ibana ido nada potan pasu buharo halak naro dapotak pasu imahanak nang makanguluhon hatani debata imahanak naung mangulu di bagasakatan di bata di perhatulus dui ima sauna di Matius onom ayat tuli sejumulma duli hamu harajani di bata mangalui harajani di bata ima naking masihur ro madapoton marsipanganon parto dion tu pesta ujuki idona balga nanam berengota asa pongotita tu harajan banu kicengi na berdua hon dang masuk tu hatta maharajan mai asa masuk tu bagas harwani masuk tu harajan di bata jala satu sadar di baga-baga hundi hidup bena somal tapi ki nang dibukut tapi 200 dobisi dohot hatan di bata na di Matius 12 lahomam nin narupani
Molo di bawah hati talau ima asa pasauton mangarahun halak. Dia mari tahu baritana mabuat kala tuhara jauh ni di bata. Molo didok masuk akan aja akan dengani ima nang cumuru di jamite akan aposun Tuhan ni. Jolme nunga di patau Tuhan tanah sida bongot tu haro bulu ni. Sadi sido masuk jalan nang masuk medai pasu-pasu ni di bata. Didok adong dodapot sahalak na somarpahia pesta. Na masa dupi jala adong dohalak na somoni halak na somon parisi munafik Kristen manang lapatan na diduru bagak alai di bagasarra. Diduru imana Kristen abe di bagasan musuh do. Alai di boto tuhat tadoi dari bagasarra hateng. Hidup benar di Dali. Jaga di debuan tapi namare poti-poti. Takas mata jaga derita jala do mahita nang tak pilit. Songon topi ni minggu tahun lamdo na jino otik do na terpilit. Asala kriste kita na tercu tu banyak kajan di bata. Unang sangat di badan nguluton hita gabelibah. Unang sangat marsidalian dan peduli jala dang setia tu di bata. Orang-orang ni ido bidang terpilih tidak bohong tuh harajan di bata. Alani tapak kema ulus hati goran nasihat tuh hatai ima pahiata di pesta ujuki ima hapur syam di bagasan Yesus asa Yesus obot kita bohong tuh harajan ni di sini dapat kita pesta balgam. Songon ima nam pahiata songon dia pahiata tajahama di galate dulu ay dobitu. Asa didok disi Kristus ido di pardosok kamu sudi hamu nang tabi bahasan Kristus akan nang makaru lesung Kristus ima warpahya pesta jala di batulu umat sikap ngulu namar pabenan mengulu di ansingan di bata amar hiti horong ima naptakas apana di orang di bagasat terputong di naung marudupulup kita di bagasan pesta ujudi asana takas matutu idota sakap ni debata di bagasan muluta marsada-sada atau nunga satu ita undangan do gukuni debata panggilan mengku Yesus dituntut dosa kita kesungguhan dengan sepenuh hati untuk hidup dalam panggilannya. Tuhan senang, Tuhan sangat bahagia melihat kita ketika kita merasakan pilihan dan panggilan Tuhan. Asa budak kita marparwe ima parwe mitodi porbadia. Amin. Mau lihat meriho ali Tuhan di bata nama Johami di bagasan hara jaumi. Amin.